Oye, ¿por qué me robaste la fresa? ¡No te importa! José, no te la comas. No, no, ¡no! Te amo, Wolfie. ¡Pequeño idiota! ¿Acaso te parece gracioso? No es gracioso, es gracioso. Te amo, Wolfie. ¡Grosero! ¿Qué rayos pasa aquí? ¡Mami, te clavó mi frente! ¡Pollo! ¡Mírame! Estás castigado. Mamá, no lo creas, está diciendo mentira. Mira las cámaras de seguridad. Él robó mi frente. ¡Pollo frito! Te amo, Wolfie.